ditiki pasahaton ulos pasamot gudang do akadongan na tua-tua dang apala tipak bui makatahon ulos pasamot dohot pasahaton tangyang nang upasa tu si matua ni buruna tunatoras ni helana silehon sinamot jujut do holan maniop ulos pasamot do natoras ni namuli aliang go pashaton hatana dongat tubuna manang raja perhatana alaniaha ala memang dakpalahatus di botona sida laho pasaton hata ditiki pasahat ulos pasamot adong-dongan mangido badamang majo tutorial namang nalaho pamudibur dohami 30 bulan nanengro omma hatani pasahaton ulos pasamot tuhamu akadongan mulatong adong nahurang lobi unak pola magsipaila kita dihamu laiku nang dihamu ibotonami di naung las rohata mariaya todita di naung rap hita mangudurhon anak muna naung gabe helanami burunami naung gabe parememuna tu bagas joro di tuhatta dinalaho majalo pasu-pasu perdonga saripion naung diojakon huriata marhibe-hibe na posona amang padita dilasrahatai leku nang dihamui botonami rodo hami hula-hulamu madok moliate dirhanami dinau tarpatupa ulau adat sadarion pasahaton dohot majalo adat siak kamu hula pamuruan nami song-songoni siak kami hula-hula muna tangyang nami pitanami tutuhat tamartua dewata anggiat ma dihapudian ni las ni rohat taon dinang ojak parumah tanggaon ni anak muna naung gabe helanami burunami naung gabe parumah muna tangyang mars tangyang kemahita asa toktong di bagasat las niroha song-songoni di bagasah hipason 7 loanon pusat tamima ulos pasamoton tuhamu leku dohot ibotokku anggiat ma uloson gabe pertada dihita dinang ojak kita marhula marburu asa dohonom mason hata situa-tua adur haduka ma patugu-tugu lobu adur hatiti patugu-tugu horbo nang sarto matua mahamu peringiring pahopu sahat tu namar dini sahat tu namar nono asa sahat sahani solo sahat ditogu tu bertean toho dirodang di bulan upusat hami ma ulos pasamoton tu hamu leku nang di ibotokku sahat mahita saruk dot panggabean sahat manang tu perhorasan toktong ma didongani Tuhan horas ma buat kamu joson perwepir asa pirma poki bahul-bahul pasaloman pirma to dimuna leku nang iboto nami luju-luju nam akka pangamuan horas